بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. АллахӀа аьлла: «إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار». Бакъволу дуьненан дахар кӀеззиг пайдаэцар ду, цул тӀаьхьа дӀа а даьлла долуш эхарт даимна шайгахь Ӏер долуш йолу хӀусам ю. Дуьненна а, дуьнен чохь болчу нахана масал далош Ӏелимнаха аьлла: «ХӀара дуьне хьенах тера ду хьуна?» аьлча, «ХӀара дуьне йоккхачу гӀалах тера ду, шена чохь Ӏаш дуккха а нах болуш, оцу гӀалан геланча воьдуш. Цу геланчо аьлча, ша вайтинера гӀалан керахь йолуш волу паччахьо, яра а кхидӀа йолу гӀаланаш керахь йолуш волу паччахьо вайтина ша. Царна билгал а даьлча иза бакълуьйш хилар, цо деначу хӀуманна чулацам, цо кхайкхош дерг. Ша вайтина волуш волу паччахь чӀогӀа дика деш паччахь ву, цо санна дика деш цхьа а вац, чӀогӀа нийсо лелош паччахь ву, цунна нийсоне кхочуш цхьа а нийсо яц, чӀогӀа ницкъ болуш паччахь ву, шу шаберриш а паччахьо шена тӀе дӀакхойкхург болуш бу, жоп доьхург ду, дика дерг эцна ваханчун диканца кечйина бекхам бу, вон дерг эцна ваханчун вонца кечйина бекхам бу. Паччахьан иштта а, вуьшта а долу хӀуманаш деза, иштта а, вуьшта а долу хӀуманаш ца деза, цхьа хӀума ца дуьтуш паччахьан дезаш долу хӀуманаш нахе дӀадийцича, цхьа хӀума ца дуьтуш цунна ца дезарг дӀадийцича, цо амру а дича, шаьш Ӏаш болу кху гӀалахь дика белхаш белаш, партал гулъелаш, дехьа гӀала дӀабаха, шу Ӏаш болу гӀала йоьхна дӀаяргӀа йолуш ю шуна паччахьо, шу кхечу гӀала дӀабуьгу бу. Цига дӀадахьа хӀума вовшах тоха, вовшах ца тухуш, ас дуьйцург тергал ца деш, ас дуьйцург хьа ца эцнарг вочу хьолехь дӀавуьгург волуш ву шуна паччахьан тӀе». Цо нахе дийцича, паччахьан сифаташ, куцанаш ма хаза ду, цунна хазалла, сийлалла дӀаийцина. ХӀара дуьненан масал ду АллахӀа Мухьаммад пайхамар вайтина, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, пайхамар вина, элча а вина йоккха дуьнен чу. Мухьаммад пайхамар бакълуьйш вуй билгалдаьлла, цунна тӀе дуьссина долу Къуръанца, цо гайтина долу даккхий муӀжизаташца, Дала гайтина долу даккхий аяташца, Дала цунна делла долу хӀуманашца. Цо дена долчу хӀуманна чулацам цо кхайкхина, ша вайтина волуш волу паччахь, Маликул-Мулуки, паччахьийн паччахь, Роббул-Ӏаламина, Ӏаламашийн Дела АллахӀ, цо санна дика деш цхьа а вац, чӀогӀа дика деш ву. Нийсо лелош ву, цунна нийсоне кхочуш цхьа а нийсо яц, массо а хӀуманна тӀе ницкъ кхочуш ву. Шу берриш а цунна хьалха хӀиттийна жоп дала дезаш бу, шаьш лелийначунах дика дерг эцна ваханчун диканца кечйина бекхам бу. Вон дерг эцна ваханчун вонца кечйина бекхам бу. АллахӀан иштта а, вуьшта а долу хӀуманаш деза, иштта, вуьшта долу хӀуманаш ца деза. Цхьа хӀума ца дуьтуш Далла дезарг, ца дезарг хьа а дийцина. ХӀара дуьне доьхна дӀадаьлла долуш ду шуна, эхарте дӀадахьа хӀума вовшах тоха, партал гулъе, дика Ӏамалш елаш. Муьлхачу некъашкахула ян еза Ӏамалш, муха ян еза, билгал а дина, АллахӀе хаза хила долу куьцаш хьа а дийцина. ТӀаккха дуьнен чохь болу нах масийтта декъе бекъабелла, оцу гӀалахь болу нах, масалан, масийтта декъе бекъабелла. Царах цхьа нах хилла, массо а агӀор оцу паччахьна хӀун деза халош, и реза муха хир вара те Ӏама а деш, шаьш иза дан а деш, нахе де аьлла кхайкхам беш, нахана дӀаӀамийна. Паччахьна ца дезарг хӀун ду Ӏама а дина, реза ца хуьлуш дерг хӀун ду хьовсийна, шаьш ларлуш, нахера ларло аьлла. Массо а агӀор чӀогӀа тӀе ойла яхана паччахьийн куьцаш Ӏамадеш, оцу паччахьийн хазалла, сийлалла, дозаллаш Ӏама а дина, хӀоразза и вовзар сов даьлча, везар сов долуш, цунна сий дар, лерам бала алсам долуш, чӀогӀа цунна дуьхьал кхета а ловш. ТӀаккха паччахьо дӀа а кхайкхина, цунна дуьхьал дӀабахча, чӀогӀа царна реза хилла, цара динчунна ша реза волуш болу болх цара барна, шена дезачу хӀуманна тӀе нах нисбина, царна Ӏама а дина, цаьрга а болх байтарна. Паччахьо тӀаккха царна доккха совгӀат деш, хӀара дуьнен чохь шайн Ӏилманца Ӏамал еш хилла болу Ӏелимнехан масал ду. Массо а агӀор АллахӀан дезаш долу хӀума хӀун ду Ӏама а деш, и реза хир волу хӀума Ӏама деш, шаьш дан а деш, нахе де олуш, хьехам беш, хьехар деш, даӀват деш, хьарам долуш долу хӀума, Дела реза волуш долу хӀума хӀун ду хьовса а хьовсийна, цунах ларбелла, нахе ларло аьлла. АллахӀе хаза хила долу куьцаш, АллахӀе дозалла, сийлалла, комаьршо Ӏама а йина. ХӀоразза АллахӀ вовзар сов масазза дала, везар сов долуш, цунна сий дар сов долуш, цунна дуьхьал кхета лаар алсам долуш, Делах кхера а кхоьруш дуьнен чохь хила болу. АллахӀо шена дуьхьал дӀа а бигина, къематдийнахь хьисаб дан хӀиттича, къематдийнахь нах гулйинчу хенахь АллахӀ кхарна чӀогӀа реза а хилла. Ша реза волуш болу болх кхара барна, дуккха а нах нийсачу некъа тӀе нисбарна, АллахӀо уьш бахьана долуш мел нисвелла волу саго, уьш бахьана долуш дика Ӏамал мел йина волу сагана йолчунах тера ял кхарна а луш, даккхий совгӀаташ деш, ялсаманен чохь даккхий даржанаш луш. Масалан, оцу гӀалахь кхин цхьана кепара нах хилча, геланча бакъвина, вукху гӀала дӀадахьа хӀума вовшах тухуш, шайна тӀедиллина долуш долу, фард долуш долу хӀума дан а деш, кхин совнах Ӏилма ца Ӏамош, Иштта оцу гӀалахь къа а хьегаш Ӏийна болчу нехан масал ду яра, шайна фарз долуш долу хӀума Ӏама а дина, хӀун ду хьовса а хьовсина, цуьнца Ӏибадат дина болчу нехан масал ду, кхин совнах Ӏилманашца Ӏамадеш, нахе даӀваташ деш. Масалан, цу гӀалахь кхин цхьана кепара нах хилча, хьалхара хилла долу шина кепах тарбала гӀерташ, хьалхара шина декъах тарбала гӀерташ лелаш. Паччахьан дезарг хӀун ду Ӏама а деш, амма паччахь резавархьама, дехьара гӀала тоярхьама ца Ӏамадеш, геланчо юьхьана дӀаягӀа йолуш ю шуна бохуш йийцина йолуш йолу гӀала шайн тоярхьама, цу чохь сий айбархьама. Я паччахьан дезарг хӀун ду хьовса а хьовсина, цуьнца болх беш, шайн партал вовшах а туьйсуш, кхин совнах хӀуманаш ца Ӏамадеш Ӏийна болу нах. Амма яра юхка йолу гӀала тоярхьама дина цара иза. Яра хьенан масал ду? Дуьненан дуьхьа Ӏилма Ӏамийна болчу Ӏелимнехан, нахана гайтархьама Ӏибадат дина болчу нехан масал ду. Эхарт тодархьама, АллахӀ резавархьама ца Ӏамадеш Ӏилма. Эхарте дӀаяхьа Ӏамал вовшах а ца тухуш, дуьнен чохь нахана гайтархьама Ӏибадат деш, рияъ лелочеран масал ду кхера. Кхана къематдийнахь Далла дуьхьал кхетча, АллахӀ чӀогӀа оьгӀазвахана а волуш, шаьш гайтархьама Ӏамал йинера аш, оцу нахера хьалха шайна Ӏамал царна гинера шу, цаьргара шайн бекхам лаха аьлла ду Дала, бусалбачу нахана дуьххьара жоьжахати чохь болу нах бохуш. Масалан, цу гӀалахь кхин цхьана кепара нах хилча, паччахьан дезарг Ӏама а дина делахь а, мало яра дог ца даьлла шайна тӀехь тола а тоьлла, кхечу гӀала дӀадахьа хӀума вовшах а ца тухуш. Я паччахьан ца дезарг Ӏад ца дуьтуш, иштта Ӏийна болчу нехан масал ду, яра Ӏилма Ӏама а дина, Ӏилманца Ӏамал ца йина болу Ӏелимнехан масал ду. Церан хьал чӀогӀа кхераме а ду, кхечу наха кхарах пайда а эцна, уьш хьалха а бовлуш, уьш дакъаза бовлуш хила кхерам бу. Масалан, цу гӀалахь кхин цхьана кепара нах хилча, геланца бакъвина цо кхайкхош долу хӀума тӀе а лаьцна, паччахьах теша а тешна, амма кху гӀалахь шаьш Ӏачу хенахь паччахьан тӀедахьа дезаш долу муьлхачу некъа школа гуло деза, муха дан деза Ӏама а ца деш. Шайна хеттачу агӀор хӀума лелош, нийса некъа тӀехула дӀабаха йиш йолуш, ша хьевзина некъа тӀехула, гунаш тӀехула, кӀегнаш долчу некъа тӀехула дӀа а ехаш, дукхахберш царах хӀаллак а хуьлуш яра. Шайна дан дезаш долу, шаьш дан дезаш долу, фарз долуш долу муха дан деза Ӏама а ца деш, Ӏилма а ца Ӏамадеш, Ӏамал еш болчу нехан масал ду яра. Шайна тӀехь долуш долу муха дан деза Ӏамо деза хӀора стага, иза а ца Ӏамадеш, дешначу нахе а ца хоттуш, шайна хеттачу агӀор хӀума дешчеран масал ду яра. Уьш нийса дӀабаха йиш йолчу меттехула, нийса дӀа ца боьлхуш, хьевзина некъаш тӀехула эхаш, лаьмнаш тӀехула эхаш, чу таьӀна кӀегнаш долчу меттехула эхаш, атта дича дӀадолуш ерг атта ца деш, я дан ца дезарг деш, нийса ца деш хилла, Ӏилма доцуш, Ӏилма хьа ца эцаш болчу нехан масал. Масалан, цу гӀалахь кхин цхьана кепара нах хилча, геланчаш вай денарг хьа ца оьцуш, я и бакъ ца веш, цунах теша а ца тоьшуш, Ӏаса хилла болчу нехан масал ду яра, я бакъ ца вина болу керист нехан, мунафикъ нехан масал ду яра. Иштта болу нах АллахӀ оьгӀазвахана а волуш, цунна дуьхьал кхетар бу. Керист нах, мунафикъ нах цхьана паччахьах ведда вахана лай хилча, тӀаьхьа нах бахийтина цо хьавалавайтуш, оьгӀазвахана а волуш паччахь дуьнен чохь иштта масал дара АллахӀо. ОьгӀазвахана а волуш оцу керист нахана, мунафикъ нахана, даккхий къинош дина болу бусалбачу нахана иштта хьа а баркабайтина къематдийнахь. Царна бохуш болу бекхам бар бу, керист, мунафикъ даимна жоьжахати чохь хир бу, даккхий къинош дина болу нах шайтӀа зама дӀаяллалц жоьжахати чохь хир бу, Дала гечдинарг воцург. Йоккха масалан дика ойла йича билгалдала вайна дуьне, дуьнен чохь болчу нехан хьал муха ду, кху юкъахь кара а даккха вайна. АллахӀан гергахь уггар лакхара меттиг ерг, шайн Ӏилманца Ӏамал йина болу нах хилар, пайхамарш дӀабевллачул тӀаьхьа уггаре беза нах уьш хилар. АллахӀ Дала Ша реза волчу хӀуманна тӀе нисбайла вай. Пайхамаран, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, тӀаьхьа базар лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.